Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 26 tarík januwari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Ar de asé arekkán Bangladecór sóbolla háça ziyán kemp furai di félai de asé, yíanor babute kessú hotá hoiyúm. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Arkanor bútore tinnán but loiyaré de asé Mog bagi ókkol zaibolla ruwana diyé de héndilla thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun háwai hámla goríyaré de asé ekkánore de asé dóngco gorí félaiye, ar diyánor manúic ókkolore de asé ziyañta dóri félaiye de hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró Arkanor Sopru cóor ziyán asé híyanor mazé militari kaunsilor torfóttun hámla goijjé de hínor babute hotá hoiyúm. Toi hás gorí foóila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé de asé ziín Mog bagi ókkol asé, héçe de asé aibólla buliyaré tinnán foijjonto Mog bagi ókkolor but ókkol aibólla ruwana diyé de héndilla thaimor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun de asé taráre folo gorí baade tinnán budor mazé de asé diyán but de asé dóri félaiye militarir torfóttun, arekkán budor uore de asé 30 zon foijjonto de asé Mog bagi ókkol accíl. Mog bagi ókkolor arekkán budor uore de asé militarir torfóttun hámla solonor zeriya de asé 30 zon foijjonto de asé Arkanor bútore Mog bagi ókkol hótom óiye hén hoiyaré de asé militari kaunsilor midiya ókkole leikké de dahá zar. Hás gorí ze tinnán but niki Arkanor zobinor bútore gólibolla buliyaré Mog bagi ókkolólla ostor ókkol, saman wagaira ókkol loiyaré aibólla buliyaré kucíc goijjé, héndilla thaimor mazé de asé militarir torfóttun de asé taráre folo gorí baade tinnánor uore de asé hámla solonor zoriya diyán foijjonto but dóri félaiye. Taráre de asé hámla gorónor zoriya de asé ekkánor mazé zedún manúic accíl, zedún Mog bagi ókkol accíl, hédún mori giyé hén hoiyaré militari kaunsilor torfóttun hoiyé de dahá zar. Aró din bodi militari ókkol loiyaré Mog bagi ókkol loiyaré dhoilla dhoilla zagar mazé becá beci lorai maramari ór hén hoó de dahá zar. Toi hás gorí de asé ziyán Bangladecór muhajir refuji kemp, sóbolla háça kemp asé, híyanore de asé ducmon ókkole, Mog bagir dalal ókkole de asé furai di félail. 600-700 foijjonto gór ókkol furi giyói, híyan asé kemp cúllo, híyanor mazé de asé ziín Mog bagir dalal ókkole kessú manúic ókkole furai di félail de 600-700 foijjonto gór. Híinore de asé zibá UCR asé, híbar torfóttun de asé modot ókkol, Rohingya koumore soil ókkol, tel ókkol, dhoilla dhoilla hoos sóor ókkol de asé modot goijjé hén hoiyaré de asé Bangladecóttun kessú manúic ókkole hoiyé de dahá zar. Ziín niki manúic ókkolor gór ókkol, terfalor sáni ókkol furai di félai de asé, híinore de asé Mog bagi ókkolor dalal ókkole furai di félaiye hén hoiyaré Bangladecór muhajir refuji kempottún manúic ókkole hoiyé de asé. Aró de asé ezzon foijjonto de asé Mog bagir dalal uggúa, uggúa Bangladecór estániyo Samma foijjonto ziyañta dóri félaiye, híbare de asé Bangladecór sorkaror átor mazé de asé gosái diyé hefazotor sáñte. Hás gorí de asé Bangladecór muhajir refuji kempor mazé de asé becá beci din bodin Mog bagi ókkolor dalal ar Bormar sorkar ókkolor dalal ókkole de asé becá beci de asé Rohingya koumore de asé fitina fosador mazé bazaibólla buliyaré becá beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorédde héndilla dahá zar. Hás gorí de asé añára Rohingya koumor bútore zedún manúic ókkol así, bekkúnun zodi ettefak ói faijjí de óile, batil ókkole honó hálotor mazé de asé añárar koumore hóraf goríbolla buliyaré kucíc goillé hóraf gorí no faribó, na ettefakir mazé aníbolla kucíc goillé de asé na ettefakir mazé aní faribó. Añárar de asé Allah pake fottí uggúa Rohingya koumore ettefak ettehad nosib formok. Toi hás gorí aró kessú kessú manúic ókkole Arkanor zobinor Mog bagi ókkolor hotá loiyaré de asé Rohingya koumore de asé dúkabazir mazé félaibolla buliyaré din bodin kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér. Añárar koum de asé Mog bagi ókkolor dúkattún, zalem sorkar ókkolor dúkattún basi táiba buli añára acá gorí. Toi aró de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé din bodin elan ókkol, mitin ókkol keme keme zaiyaré de asé gorédde hondilla hén hoilé, ziín niki Rohingya koum ókkol asé siyolor girar bútore muhajir refuji kempor mazé taráre de asé no nilibálla buliyaré mana ókkol gorí diyé. Kiyólla hén hoilé aiyédde macór 12 tarikká de asé Bangladecór zobinor mazé bút óibo. Yíanolla buliyaré de asé dhoilla dhoilla de asé manúic ókkol aza goríbo de, héndilla aza no goríbolla buliyaré de asé mana gorí diyé. Kiyólla bútor zoriya de asé manúic ókkol de asé becá beci bezi táibo, beci de asé duwa dit bezi mazé táibo. Héçe de asé mazor dormiyanor mazé fitina fosad óile fare, yíanolla buliyaré de asé héçe de asé zorito no táibolla. Toi héçe de asé manúic ókkolor fitina fosad óibo de, héçe de asé mazor dormiyanor mazé Rohingya koum no táibolla buliyaré mana ókkol gorí diyé. Ar zodi kessú Rohingya koum ókkol zodi héndilla aza gorédde óile Bangladecór sorkaror torfóttun mana gorí diyé de thaimor mazé tarár torfóttun de asé becá beci cásti ókkol, tarár torfóttun de asé maiddor ókkol goríbo Bangladecór sorkaror torfóttun kanun motafek hén hoiyaré hoiyé de asé. Hás gorí de asé añárar koum zedún asó Bangladecór sorkaror hotá motafek solibá buli acá gorí. Tarár decór mazé añáráre sahara diyé, tará zendilla gorí hoó héndilla gorí solibálla kucíc goríyum. Te de asé añárar fura Rohingya koumor bodnam no hón gorí de asé solafira goríbolla buliyaré cesta goríyum. Toi hás gorí aró Arkanor bútore ziyán Sopru cóor asé, híyanor mazé de asé militarir torfóttun de asé háwai hámla gorónor zoriya de asé becá beci bagi parti ókkol moijjé hén hoiyaré militarir torfóttun lekí diyé dahá zar. Aró bagi party ókkolore maribólla giyé de héndilla hámla gorédde kessú kessú zagar mazé mazot porimanor mazé de asé awam pablik ókkol moijjé hén hér Mogor midiya ókkole leké diyé dahá zar Bormar bútottún. Hás gorí de asé din bodin zibá zalem sorkar asé hítarar torfóttún háwaiye hámla ókkol, becá becí maramari ókkol gorónor zoriya mazot dormiyanor mazé din bodin de asé awam pablik ókkol cíkar ól, sibiliyan ókkol militari hámlar zoriya moredde yó dahá zar. Toi de asé aró Arkanor zobinor bútore ziín niki Rohingya koumor fridom faitar ókkol asé, ziín Rohingya koumor hókolla ARSAr báiyainde zendilla gorí de asé lerai gorér Mog bagi ókkolloi, ducmon ókkolloi, héndilla de asé oinno party ókkolor báiyainde yó lerai goríbolla buli hér de asé din bodin laimmé buli hér kessú báiyainde hotá ókkol hoódde. Toi hás gorí aró Arkanor mazé Mongdu Busidong Rasidong hínor mazé Rohingya koumor fridom faitar ókkol ziín Arkan Rohingya Salvation Army lóti ar de asé dhoilla bodhilla party ókkole ziín ARSAr báiyainde dol gorí sóiyi sóiyi gorí de asé fait goríbolla laimmé hoódde asé, tarár torfóttún din bodin de asé Mog bagi ókkolloi de asé lerai goríbolla, ducmon ókkolloi de asé mukabela goríbolla buli de asé toiyari ókkol lor hén hér kessú mesej ókkol leké diyé dahá zar. Hás gorí de asé añára acá gorí ziín ARSAr báiyainde zendilla gorí kucíc gorér, zendilla gorí de asé hókolla azadilla de asé mehénnot gorér, héndilla gorí onora fottí zone yó ettefak ettehad ói de asé Rohingya mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé lerai goríba, fait goríba buli añára acá gorí. Toi hás gorí de asé din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttún din bodin de asé Mog bagi ókkolor, ducmon ókkolor uore hámla solonor zoriya dhoilla bodhilla zagar mazé Mog bagi ókkol moredde gáil ódde héndilla asé. Aró de asé Rohingya koumor fridom faitar ókkolor torfóttún muúntu de asé zobordos goríyaré de asé Mog bagi ókkolloi lerai goríyaré, maramari goríyaré zaibo. Alhamdulillah, Arkanor zobinor bútore otodin foijjonto ducmon ókkolore sári no dibo, zetodin foijjonto mozlum koumor hókore hásil gorí no fare, azad gorí no fare, etodin foijjonto Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolloi lerai gorát táibo ducmon ókkolloi aré, zibá zalem sorkar asé híbar loi aré. Hás gorí de asé añárar koumor bútore zedukkún party ókkol asé, bekkúnottún cómoi táite ettefak ettehad óon sa. Añára zodi cómoi táite ettefak ói no fari dóile, añárattú lamba thaim foijjonto de asé kafer ókkolor zulumor mazé táka foribó. Allah pake añárar koumor bútore zedukkún party ókkol asé, zedukkún guruf ókkol asé, bekkúnore de asé ettefak ettehad nosib formok. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttún din bodin de asé Rohingya koumor jihador dawot ókkol der, Kuran edde hádisor boyan ókkol gorér din bodin de asé, becá becí nojuwan ókkol Arkanor zobinot zaiyóre lerai goríbolla buli aré jihad goríbolla buli aré redi ókkol, toiyari ókkol lodde dahá zar, alhamdulillah. Hás gorí de asé dhoilla bodhilla partyr báiyainde yó ehón sóiyi honnúa batel honnúa bekkúnore de asé forok gorí farer, alhamdulillah. ARSAr báiyainde zendilla gorí kucíc gorér héndilla gorí de asé oinno oinno báiyainde yó kucíc goríbolla buli aré cesta ókkol gorédde héndilla dahá zar. Hás gorí de asé sóiyi honnúa batel honnúa bekkúne forok gorí faribó incállah. Cómoi aizale bekkúnot far. Te hás gorí de asé thaim táite thaimoré kodor goró, ziín sóiyi party asé híinoré de asé sibi dóriyaré, bekkúnore de asé ettefak óiyaré Arkanor zobinolla, mozlum koumor hókolla de asé lerai goríbolla kucíc goró. Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lerai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buli aré kobul gorók. Zedukkún báiyainde ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé kayem asé, mozlum koumor hókolla buli aré, Allaré razi goríbolla buli aré, tarár dóilla Allah pake añáráre yó kobul gorók. Fottí zone de asé mujahidin ókkolla de asé Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.